Bonjour mes amis, enchanté de vous voir. Commençons notre leçon. Починаємо наше 43 заняття, unité 4. Nous allons au magasin, leçon 7. Пригадаємо лексику минулого заняття. Traduisez les mots. Їжа. Le repas. Сніданок. Le petit déjeuner. Обід. Le déjeuner. Підвечірок. Le goûter. Вечеря. Le dîner. Масло. Le beurre. Варення. La confiture. Пластівці. Les céréales. Шинка. Le jambon. Напої. Les boissons. Пити. Boire. Мало. Peu de. Достатньо. Assez de. Багато. Beaucoup de. Занадто. Trop de. Звичайно. Bien sûr. Чудово. Parfait. Смачного. Bon appétit. Сьогодні у нас передостаннє заняття цього розділу – лексичне розмовне. Звичайно, будемо працювати з текстами, діалогами, ще збільшувати ваш лексичний запас за темою, а наприкінці заняття узагальнимо ваші знання. А саме, пригадаємо все, що ви вивчили, та спробуємо все використати на практиці. Exercice 1. Olive et Marius discutent. Discuter – спілкуватися. Les garçons discutent. Хлопці спілкуються. Répétez après moi. C'est normal. Je mange beaucoup de viande. Et je suis fort comme un bœuf. Це нормально. Я їм багато м'яса і я міцний, як бик. Pas du tout. Moi, je mange beaucoup de poissons. Et je ne sais pas nager. Зовсім ні. Я їм багато риби, але я не вмію плавати. Lisons encore une fois. Читаємо ще раз. C'est normal. Je mange beaucoup de viande et je suis fort comme un bœuf. Pas du tout. Moi, je mange beaucoup de poissons et je ne sais pas nager. А зараз, щоб запам'ятати ці речення, повторіть кожне речення за спікером окремо, а потім ще раз разом із аудіозаписом прочитайте цей діалог без зупинок. Обов'язково запам'ятовуйте нові слова. Fermez vos livres, écoutez la petite scène encore une fois. Répétez les répliques des personnages après les speakers. Olive et Marius discutent. Olive. C'est normal. Je mange beaucoup de viande et je suis fort comme un bœuf. Marius. Pas du tout. Moi, je mange beaucoup de poissons et je ne sais pas nager. Maintenant, écoutez Olive et Marius qui discutent. Suivez sur le livre. Olive et Marius discutent. Olive. C'est normal. Je mange beaucoup de viande et je suis fort comme un bœuf. Marius. Pas du tout. Moi, je mange beaucoup de poissons et je ne sais pas nager. Exercice 2. Lisez et traduisez. Racontez cette histoire. Читайте, перекладайте та розкажіть цю історію. Le dialogue suivant.
Наступний діалог. Розглянемо його. Марк dit à Sylvie. Mes parents disent qu'il faut manger beaucoup de carottes. Мої батьки кажуть, що потрібно їсти багато моркви. Ils disent ça donne une bonne vue. Вони кажуть, що це допомагає мати гарний зір. Sylvie est d'accord. Сільві згодна. C'est vrai. Regarde les lapins. Ils ne portent jamais de lunettes. Це правда. Подивись на кроликів. Вони ніколи не одягають окуляри. Зверніть увагу на нові слова. Une vue. Jamais. Ніколи. Jamais. Jamais. Des lunettes. Il faut. Дуже корисно запам'ятати вираз il faut. Треба, потрібно. Його використовують дуже часто. Il faut. Читаємо ще раз одночасно зі мною. Marc dit à Sylvie. Mes parents disent qu'il faut manger beaucoup de carottes. Ils disent que ça donne une bonne vue. Sylvie est d'accord. C'est vrai. Regarde les lapins. Ils ne portent jamais de lunettes. Попрацюйте ще самостійно над цією вправою. Спробуйте відтворити цей діалог, не дивлячись на екран. Exercice 3. Ще одна коротенька розповідь. Lisez, traduisez et puis racontez cette histoire. Потім розкажіть цю історію. Un monsieur distrait entre dans une librairie. Неуважний monsieur заходить до книжкового магазину. Il demande à la vendeuse. Він питає у продавщиці. Je voudrais 2 kilos de livres, s'il vous plaît. Мені потрібно 2 кіло книжок, будь ласка. Mais monsieur, les livres ne se vendent au kilo. Ne se vendent au kilo. Книжки не продаються на кілограми. Eh bien, alors, 2 litres de livres. Ну що ж, тоді 2 літри книжок. Які слова бажано запам'ятати? Дістре, неуважний, дістре, дістре. Та назва магазину, ще одна, une librairie, librairie, книжковий магазин, une librairie. Читаємо ще раз одночасно. Un monsieur distrait entre dans une librairie. Il demande à la vendeuse. Je voudrais 2 kilos de livres, s'il vous plaît. Mais monsieur, le livre ne se vend de kilos. Eh bien, donnez alors 2 litres de livres. Отже, ми розглянули 3 коротенькі цікаві історії, з якими ви, звичайно, ще попрацюєте. А ми переходимо до наступної вправи. Exercice 4. Le texte. Всі слова з цього тексту вам вже знайомі, тому відразу одночасно читаємо. Commençons. Je prépare une surprise. Nous sommes dimanche. Je veux préparer une surprise pour maman. Le matin, je prends le panier et je vais au magasin. J'achète un pot de yaourt, un demi-kilo de fromage, de chèvre, 1 kilo de fraises et 200 grammes de noix. À 10 heures, je rentre à la maison. Je mets les provisions sur la table. Maman entre et dit « Oh, bravo Paulette! Nicolas, viens ici. Nous pouvons manger. Merci beaucoup, Paulette. А зараз натисніть на паузу, зробіть самостійно переклад цього тексту, а потім прослухайте його. Неділя. Я хочу приготувати сюрприз для мами. Вранці я беру кошик та йду до магазину. Я купую йогурт, пів кіло сиру,
кіло полуниці та 200 грамів горіхів. О 10-й я повертаюся додому. Я кладу на стіл продукти. Мати заходить та каже: «О, браво, Полето! Дякую, Полето! Молодець! Ніколя, йди сюди, ми можемо їсти. Велике дякую, Полет». Все просто. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно розповісти цей текст у першій особі множини. Ну, тобто змінити всі дієслова. Наприклад, ви бачите початок цього тексту. Nous sommes dimanche. Nous voulons préparer une surprise pour maman. І так далі. Continuez, продовжуйте. Спробуйте розповісти цей текст у першій особі множини, не дивлячись на екран, по пам'яті. Тренуйтеся розмовляти. Екзерсіс 5. Я впевнена, ви вже зможете з легкістю дати відповідь на перше питання, яке ви бачите. Qu'est-ce que vous prenez pour votre petit déjeuner? Що ви їсте на сніданок? Але хочеться дізнатися про вас більше. Як проходить ваш день, як проходить ваш вихідний день? А саме, qu'est-ce que vous faites après le petit déjeuner? Що ви робите після сніданку? À quelle heure vous déjeunez? О котрій ви обідаєте? Qui prépare votre goûter? Хто готує ваш підвечірок? Est-ce que vous faites vos devoirs le dimanche? Чи робите ви домашні завдання у неділю? Qu'est-ce que vous faites le soir? Що ви робите ввечері? А щоб вам було легше дати відповіді на питання з 5-ї вправи, я пропоную вам познайомитись із розповіддю про свій вихідний день дівчинки, яку звати Софі. У своєму листі вона відповідає на такі ж самі питання. Отже, розглянемо текст, читаємо та перекладаємо кожне речення спочатку. Ma chère Macha, tu me demandes ce que je fais le dimanche. Маша, ти мене питаєш, чим я займаюся у неділю. Ce jour-là, mon réveil ne sonne pas. Цього дня мій будильник не дзвонить. Je reste dans mon lit jusqu'à 9 heures. Я залишаюся у ліжку до 9-ї. Je prends un bon petit déjeuner avec des croissants et une tasse de café. На сніданок я їм круасани та п'ю чашку кави. Puis je prends une bonne douche. Потім я приймаю душ. Je mets mon pull et mon pantalon. Одягаю светр та штани. Et je vais faire du piano. Іду грати на піаніно. Je joue pendant 2 heures. Я граю протягом 2 годин. À midi, je déjeune et je reste dans mon canapé avec un bon livre. В обід я обідаю та залишаюся на моєму канапе з гарною книжкою. Je fais un gâteau pour le goûter. Я готую на підвечірок пиріг. Je fais mes devoirs pour lundi. Я роблю завдання на понеділок. Je dîne. Я вечеряю. Je regarde la télé et je vais au lit. Дивлюся телевізор та йду до ліжка. J'attends ta réponse. Я чекаю на твою відповідь. Бізу, цілую, обнімаю. Софі. Цей текст, звичайно, був для вас нескладним. На які слова я звертаю увагу? Ce jour-là, запам'ятовуємо відразу. Цього дня. Ce jour-là. Ce jour-là. Я залишаюсь. Je reste. Je reste. Je reste au lit. До 9-ї, до 10-ї. Jusqu'à. Jusqu'à. Протягом дня. Pendant. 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 Диван. Le canapé. Цілую, обіймаю. Bisous. Bisous. Ще раз. Ce jour-là. Je reste. Jusqu'à. Pendant. Le canapé.
Bisous. Попрацюйте з цим текстом. Прослухайте його ще раз або кілька разів. Перечитайте та, будь ласка, розмовляйте французькою. Перекажіть цей текст, не дивлячись на екран. Écoutez la lettre que Sophie Turbo a écrite à son amie russe, Masha. Ma chère Masha, tu me demandes ce que je fais le dimanche. Ce jour-là, mon réveil ne sonne pas. Je reste dans mon lit jusqu'à 9 heures. Je prends un bon petit déjeuner avec des croissants et une tasse de café. Puis, je prends une bonne douche. Je mets mon pull et mon pantalon et vais faire du piano. Je joue pendant 2 heures. À midi, je déjeune et je reste dans mon canapé avec un bon livre. Je fais un gâteau pour le goûter. Je fais mes devoirs pour lundi. Je dîne, je regarde la télé et vais au lit. J'attends ta réponse. Bisous, Sophie. Exercice 7. Отже, розкажіть, що ви робите у неділю? Qu'est-ce que vous faites le dimanche? Décrivez votre jour. Опишіть ваш день. Décrivez. Пропоную дати відповіді на такі питання, а також додавайте до вашої розповіді речення за власним бажанням. Все, що ви бажаєте. Чим довшою буде ваша розповідь, тим краще. Які питання я пропоную? Читаємо разом. Qu'est-ce que vous prenez votre petit déjeuner? Que faites-vous après le petit déjeuner? À quelle heure vous déjeunez? Qui prépare votre goûter? Est-ce que vous faites vos devoirs le dimanche? Qu'est-ce que vous faites le soir? Складіть письмову розповідь та потім вже її відтворіть усно. Для того, щоб закріпити ваше знання, виконайте 8-му вправу Traduisez en français. Écrivez et racontez. Це вже розповідь, яку я склала для вас. Ви можете відразу, дивлячись на екран, перекладати на французьку. Кому це буде зробити важко, зробіть спочатку переклад письмовий, а потім вже racontez, розповідайте. Exercice 9. Прислів'я. Цікаві французькі прислів'я за нашою темою. L'appétit vient en mangeant. Répétez après moi. L'appétit vient en mangeant. Повторіть кілька разів та ви запам'ятаєте. L'appétit vient en mangeant. La femme est meilleure cuisinier. La femme est meilleure cuisinier. La femme est meilleure cuisinier. Пригадайте, можливо, ви теж знаєте якісь французькі прислів'я за нашою темою. Це було б чудово. Завершили з вами вивчення нових слів за темою «Nous allons au magasin». А зараз пропоную все узагальнити. Я склала для вас розповідь, яка містить більш ніж 70 речень. Ця розповідь містить всі нові слова майже, що ми зустрічали. Отже, читаємо французькою одночасно. Переклад ви бачите будете на екрані. Якщо ви зустрічаєте речення, яке вам не зрозуміло, або ви відчуваєте, що не довчили це слово якесь або речення, робіть зупинку, працюйте, а потім продовжуйте. Отже, монолог. Читаємо. Монолог за темою «Nous allons au magasin». Dans ma famille, nous faisons des courses 2 fois par semaine. Le mercredi, ma mère et moi, nous allons au supermarché. Nous allons après le travail de maman. Nous avons une grande liste d'achats. Il faut acheter le sel et le sucre, le pain, le lait, le fromage, la crème, la farine, les pâtes, le poisson, le café, les biscuits, le saucisson. Pour le pain, nous allons à la boulangerie. Pour le lait et la crème, nous allons à la crèmerie. Pour le poisson, nous allons à la poissonnerie. Pour la farine, le sel et le sucre, nous allons à l'épicerie.
Pour le saucisson, nous allons à la charcuterie. Puis, nous achetons un grand paquet de biscuits. Quand maman dit que c'est tout, je demande « Est-ce que je peux acheter des bonbons ?» Elle répond « Bien sûr ». La vendeuse me dit « Je vous écoute. Je voudrais 1 kilo de bonbons. Avez-vous des bonbons ?»« Mais oui, voilà. Quel est le prix ?»« 3 €. Oh, c'est cher. Donnez-moi, s'il vous plaît, 1 kilo de bonbons. » Et avec ça, c'est tout. Je veux économiser de l'argent. D'accord. La vendeuse me sert. Passez à la caisse. Quelques minutes après, je paye à la caisse. Ma mère, elle paye toujours par carte. Et moi, j'ai mes argents de poche. Je ne gagne pas encore. Pour les fêtes, je reçois de l'argent en cadeau de mes grands-parents. Avec mon argent de poche, j'achète des bonbons et des biscuits. Près de notre maison, il y a un petit magasin d'alimentation. Là, nous achetons l'eau et le jus de fruits. Je préfère le jus d'orange. Je suis sûre qu'il a beaucoup de vitamines. Après les achats, nous venons chez nous, à la maison. Le soir, maman et moi, nous faisons la cuisine. Nous faisons le potage, les pâtes et la salade. Le soir, j'ai faim. Je mets à la table et nous mangeons. Puis, après le dîner, je fais la vaisselle. Je veux dire que je mange 3 fois par jour. Le matin, à 8 heures, je prends le petit déjeuner. Puis, à 12h30, je déjeune à l'école. Et le soir, nous dînons seulement à 8 heures. Parfois, je prends le goûter à 4 heures. Pour le goûter, je préfère le chocolat avec le pain et la confiture. Je n'aime pas le lait, mais j'adore le chocolat. Pendant toute la journée, je bois beaucoup d'eau. Maman dit que je bois trop d'eau, mais j'ai toujours soif. Le dimanche, je reste dans mon lit jusqu'à 9 heures. Puis, je fais mon lit. Je prends la douche, je fais mon toilette et je vais dans la cuisine. Pour le petit déjeuner, je prends du thé et des céréales. Encore, avec le thé, je prends un morceau de fromage. À midi, maman demande « Est-ce que je voudrais aller ensemble au marché ?» Oui, je voudrais. Il faut aider maman. Pour aller au marché, nous prenons l'autobus. Dans l'autobus, je prends toujours la place près de la fenêtre. Au marché, nous achetons des fruits et des légumes, la viande et les œufs. Je n'aime pas faire les provisions au marché parce qu'il faut toujours faire le queue. Et encore, il faut faire attention au prix. Je préfère faire les achats à l'Internet. Je veux encore dire que j'adore faire du sport. C'est pourquoi le dimanche, je fais du vélo ou je fais du tennis. Je fais mes études à l'école et je préfère faire mes devoirs le dimanche. Le dimanche, je fais mes devoirs pour toute la semaine. Encore 2 fois par semaine, je fais l'anglais. Le soir, je lis, je regarde le dessin animé. À 10 heures du soir, je vais au lit. Сподіваюсь, все було зрозуміло, бо ці знання ви вже впевнено використовуєте у своєму мовленні. А ми лише узагальнили їх. Кому було трішечки важко, попрацюйте ще, перечитайте. Впевнена, у вас все виходить.
Останнє завдання, яке я маю для вас на сьогодні, особливе. Воно досить складне. Ви бачите речення українською. Їх багато. Запевняю вас, ви все це вже знаєте. Отже, дивлячись на екран, спробуйте відразу перекладати ці речення. Якщо щось позабули, подивіться у свій власний словничок, згадайте та продовжуйте. Це завдання допоможе вам перевірити свої знання та відчувати себе більш впевнено. Отже, бажаю успіху, працюйте, вправа велика. Додаткові нові слова, які ми зустріли під час сьогоднішнього заняття. Переглянемо їх ще раз. Discuter, fort, pas du tout, je ne sais pas, une vue, jamais, des lunettes, il faut, distrait, une librairie, ce jour-là, je reste, jusqu'à, pendant, le canapé, bisous. Попрацюйте з цією лексикою. Devoir et leçon. Ваше заняття вам вже зрозуміле. Звичайно, ви працюєте з лексикою, як з новою, так і повторюєте ту, що вже знаєте за цим розділом. Виконуєте вправи, усні та письмові. Обов'язково себе перевіряєте. Та, звичайно, складаєте власний твір-розповідь з використанням лексики цього тематичного розділу. І підготуватися до тесту. Всі ці завдання домашні – це і є ваша підготовка до тесту. Працюйте комфортно, старанно і з задоволенням, і у вас все буде виходити якнайкраще. La révision – відповіді до вправ заняття 43-го. Exercice 4. Lisons ensemble. Читаємо разом. Nous sommes dimanche. Nous voulons préparer une surprise pour maman. Le matin, nous prenons le panier et nous allons au magasin. Nous achetons un pot de yaourt, un demi-kilo de fromage de chèvre, 1 kilo de fraises et 200 grammes de noix. À 10 heures, nous rentrons à la maison. Nous mettons les provisions sur la table. Exercice 8. Traduisez en français. Читаємо разом переклад. Le dimanche. Nous sommes dimanche. Ce jour-là, mon réveil ne sonne pas. Je reste dans mon lit jusqu'à 9 heures du matin. Je prends mon petit déjeuner à 9h30. Maman achète des croissants pour le petit déjeuner. Ils sont très bons. Je prends aussi une tasse de café. Puis, je prends une douche et je vais faire du piano. Pour le goûter, je fais un gâteau. À 8 heures du soir, je dîne. Puis, je regarde un film intéressant. À 10 heures du soir, je vais au lit. À bientôt, mes amis. Je vous attends. Я вас чекаю на наступному занятті. Bonne chance!